jaan nyei se zuqc jangx longx zuotc longx. An gorngv yietc buic bun yietc buic, biaux fu'jueiv bun, biaux fu'jueiv bun. 124 fingx mienh zuqc, mienh mv zuqc yietc mingh zuqc maaih yietc mingh zuqc nyei gouv. Mbuo nyei gouv se mbuo nyei zong-zei, mbuo se mv haih guangc. Se za'gengh zuqc gan mbuo nyei zong-zei, gan longc hnoi gouv daaih jueiv, mbienc heh nyei, zoux daaih zunc ndiev zunc gouv zunc zeiv-fun. Mv duqv mangc gaax haaix dauh maaih haaix nyungc oix zuqc dongh nzoih mbuo fu'jueiv bun haiz, guangc haiz se dauh zorqv zuqc mbuo heh heh nyei, mv duqv gorngv haaix nyungc. Hnangv gorngv mbuo mv zeiz zanc zoux daaih gouv, loz-hnoi nyei gouv, loz-hnoi zoux daaih gouv. Se zuqc bun mbuo zuqc jangx longx, haaix dauh muoz-doic oix muangx nyei se duqv oix zuqc muangx, oix zuqc zuotc. Mv muangx nyei duqv yaac mv duqv daanh, mv duqv gorngv. Yie gorngv joux yie naaiv ih se ih hnyangx se 2000, mbuo mienh nyei se 2019 hnyangx. Jaax liuz se 2028 aqv. Ih hnyangx se diuc haaix hnyangx. Se naaiv yie mbuo zungv gorngv joux waac jienv naaiv se mbuo 12 fingx mienh se haaix dauh duqv yietc dauh mienh se mingh kaaix duqv dongh mv diuh leiz longc, mbuo se mv guangc mbuo zong-zei, mbuo daaih gaux mbuo duqv mbuo zong-zei zoux. Mbuo se yietc doic jiex doic, yie mbuo naaiv se i buo i mbuo mangc, mv gorngv yie mbuo kaaix mv maaih jangc dorn, mingh kaaix jangc dorn ndortv nziouv nzengc. Mv gorngv duqv yie mbuo se oix zuqc zoux taux junh yie mbuo domh mienh tengx fu'jueiv orn nzoih jaa, tengx fu'jueiv liuc leiz bun mbuo nyei nza'hmien. Yie mbuo se daaih yie mbuo se taux nor ziangh hoc se yie mbuo zuqc oix zuqc zoux taux junh yie mbuo domh mienh. Deic-bung mienh naaiv 12 fingx Iu-Mienh, mv gunv ninh Meiv Guoqv, mv gunv ninh mbuo Thái Lan nyei mienh, yie mbuo se yiem zuqc naaiv Jiex Zei deic-bung, yie mbuo se yiem zuqc naaiv Việt Nam deic-bung. Se yie mbuo se ziangx yiem naaiv se yie mbuo yiem naaiv zoux cuotv, ih hnoi zoux cuotv mv deix gong. Se mbuo Haaix Guoqv nyei mienh muoz buatc zungv yaac se mv duqv daan tengx yie mbuo, yie mbuo se ziangx gan yie mbuo zong-zei hnangv naaiv zoux se, se hnangv nor se, se mbuo ziangx hnangv nor zoux se hnangv zuqc fu'jueiv se yie mbuo i mbuo mangc ganh yie mbuo zuqc horpc horpc eix eix nyei zoux. Se fu'jueiv zuqc oix zuqc yietc doic jiex doic oix zuqc ndongc mbuo zong-zei mv guangc. Ninh gorngv mborngz huv zungv bun gorngv dangx. Se mbuo ziangx hoz doic zeiv-fun, se gorngv dangx jienv naaiv se hoz doic zeiv-fun haaix dauh duqv buatc, duqv hiuv. Se yie gorngv duqv mbuo naaiv, gorngv diuc, hnangv nor se mv gorngv se, yie mbuo se mv dauh gux naaiv se ninh ziangx mv maaih naamh nyouz, ninh ziangx nduqc laanh mienh hnangv. Ninh ziangx doh naaic mienh cuotv seix daaih taux zanc ninh ziangx daaih nduqc laanh mienh. Mbuo deic-bung lungh ndiev haaix dauh duqv buatc mv dauh gux, mbuo zuqc korv-lienh ninh, naaic se ziangx doh naaic mienh. Ziangx cuotv seix daaih taux ih zanc ninh ziangx daaih nduqc laanh mienh yiem lungh ndiev doh naaic nyei yiem hnangv. Deic-bung mienh haaix dauh korv-lienh ninh se nduov dorh aaux bun ninh nyanc, haaix dauh hnamv taux ninh se dorh aaux bun ninh nyanc. Ziangx mv maaih zei mv maaih naanc lorqc, naaic se ninh ganh biaa ninh ganh nyanc. Maaih zei maaih naanc lorqc, naaic se bueix jienv duqv daaih mv maaih dauh buatc. Haaix dauh hnamv longx se mingh taux mangc weic ninh. Haaix dauh mv oix mangc nyei se jiex jauv se mangc duqv jiex mv buatc se haaix dauh Haaix Guoqv nyei mienh muoz mv buatc se mbuo hiuv duqv haaix dauh buatc haaix dauh gux se ziangx doh naaic mienh hnangv, mbuo se duqv hiuv mv naaic mienh. Laengz zingh nyei oc. Haaix, buangh mbuo zuqc muoz-doic oc. Ih hnoi se ndau wuov 12 hlaax 13, giux haaix hnyangx, janx nyei ndau wuov 4 hlaax 7, 2020, yiem ziex ndau wuov Ziangh Hongx deic-bung wuov mbuo Bác Tông huyện, Lai Châu saengv naaiv nor, deix muoz-doic ninh mbuo zoux norm, mbuo heuc zoux 挂单 nor, yie ziux deix dien daaih bun mbuo liemh nzoih mienh muoz-doic yietc zungv duqv mangc oc. A'hneiv norm deix se, dorh se dauh baeqv mbuo zoux zeiv maaz. Baeqv fun naaic naaiv mbuo zoux guaax dang naaiv se zoux taux ba'ziex haaix zeiz maaz nyungc? Naaiv mbuo zungv naaic, mbuo dingc naaiv sai ong style hiuv duqv. Mbuo gorngv zoux camv gorx daic nor, naaiv ndau ninh mbuo gan jienv mbuo fiev naaiv zoux 800 lengh dauh naaiv. 800 lengh dauh. Caux nyic dauh naaiv se maaih i dauh maaz nyei naaiv. Se zoux 800 lengh naaiv oc. Deix naaiv 800 lengh nyungc. Deix naaiv wuov 24 nyungc nor naaic, i dauh maaz nyei. Laengz zingh baeqv. Aengx deix i dauh gorx ni, gorx mbuo zoux deix se mbuo zoux haaix nyungc? Buov hung aqv oc. Zoux ba'ziex norm nyungc? Mv deix se mbuo buov nqaauv daaih orqc, daaih orqc. Mbiaauc nqaauv. Nongc mbiaauc nqaauv zoux naaiv zungv nyanc orqc. Maaih nduov la'baeng se zinh la'baeng, maaih nduov la'sin-nzong, maaih la'sin se la'sin. Yie gorngv dangx bouh daaih jienv nor, zueiz jienv nor zuqv la'hoix, ih gaax zuqv, ziangh da'gorn gaax zuqv nzengc loh. Maaih nduov jiem-zei wuov, nyungc nyei se daaih maaih fuov mbuoqc wuov, zei wuov, zaam zei zaam. Mbuo biauv mv maaih, mbuo daaih liemh naaic yietc zungv dapv jiex. Nzuonx daaih bungx, nzuonx daaih bungx duqv hlo naaiv yie haih yiem duqv. Bungx guaax, maaih m'sieqv hlo bungx guaax. Gorngv ninh mbuo se daaih ov, mbuo se gorngv mbaih jienv haaix dauh lorz hlo nyei, yie gaengh zoux, zoux gaengh. Mbuo haaix dauh zueih hlo nyei yiem jiex. Mbuo zoux yietc piex nyei, haaix dauh mbuo daaih maah, mbuo yietv zoux yietc piex nyei faaux, haaix dauh lorz hlo nyei faaux nzengc jiex daaih. Faaux nyei youh ndiev. Mbuo haaix dauh lorz hlo deix faaux nzengc jiex daaih. Haaix dauh lorz hlo deix faaux jiex daaih. Faix jiex deix yiemc, haaix dauh lorz jiex deix. Wuov dauh lungh ziouv deix yietv deix maengx. Zueih-gox deix meih lunx jiex meih aengx yiem aqv. Meih duqv ndiev ziouv mingh, dongh mv yiem aqv. Mv aqv. Haaix dauh yiem aqv. Meih mingh jiex deix daaih. Mbuo sou horpc nyei, mbuo nyei sou horpc nyei. Daaih gorngv ganh zuqc mbiec aac. Naaiv se faaux yaac gorngv aqv. Yie dongh ninh njiec ga'mienh dorngx daaih gorngv duqv nor, za'gengh hnangv oc. Yie njiec daaih aqv, yiem longx oc. Guinh aqv, mbuo daaih njiec njaaux mbuo guinh aqv. Guinh aqv oc. Guinh i luonx aqv. Mbuo mangc yie guinh, mangc longx, mangc longx daaih nor, mangc longx ninh, mbuo gan jaax, guinh maah, mbuo gan jienv maah. Buo bieqc faaux buo bieqc njiec oc. Cau buo bieqc faaux yaac cau buo bieqc njiec daaih. Jangx jienv cau jienv buo bieqc faaux buo bieqc njiec hnangv. Lauh lauh mbuo deix ninh mbuo njaaux deix da'kangx yietc nor wuov jiex lorz deix ndiangx buov jienv nor. Buo bieqc njiec buo bieqc. Ndiangx nor wuov mau daaih. Longc zuqc sen ndiev gaeqv nor, hnangv ninh mbuo nyaaic nor aqv. Mbuo lorz mingh nyaaic daaih yaauc aqv. Mbuo zungv nyaaic jiex aqv. Luoqc leiz oc, luoqc leiz oc. Cau yie bieqc gaeqv nzunc, cau yie bieqc gaeqv nzunc maah. Naaiv se gorngv gorngv naaiv. Haaix dauh jangx daaih dorngx yietc donx, mangc longx nduov guinh oc, mangc jiex jiex nduov se diex wuov yietc guinh hnangv haaix, mv mangc longx wuov jiex se diex, wuov jiex mv baac wuov yaac bun guinh daaih, mbuo jangx jienv. Haaix zanc duqv yie naaiv nzuonx zaaix maengx aqv. Daaih yietc nzunc hnangv, mbuo buo norm guih. Aengx guih nzunc. Oix gan nyei se zuqc jangx longx zuotc longx, an gouv yietc buix, zunh yietc buix, biaux fu'jueiv bun, biaux fu'jueiv bun. Naaiv 24 fingx mienh zuqc, mienh mv zuqc yietc mingh zuqc maaih yietc mingh zuqc nyei gouv. Mbuo nyei gouv se mbuo nyei zong-zei, mbuo se mv haih guangc, se za'gengh zuqc gan mbuo nyei zong-zei, gan longc hnoi gouv daaih jueiv, hei nyei, zoux daaih zuqc ndiev zuqc gouv zuqc zeiv fun. Mv duqv maiv baac haaix dauh maaih haaix nyungc oix zuqc dongh nzoih mbuo fu'jueiv bun haiz, guangc haiz se dauh zorqv zuqc mbuo hei nyei, mv duqv gorngv haaix nyungc. Hnangv gorngv mbuo mv zeiz zanc zoux daaih nyei gouv, loz-hnoi nyei gouv, loz-hnoi zoux daaih gouv, se zuqc bun mbuo zuqc jangx longx, haaix dauh muoz-doic oix muangx nyei se duqv oix zuqc muangx, oix zuqc zuotc. Mv muangx nyei duqv yaac mv duqv daanh, mv duqv gorngv. Yie gorngv joux yie naaiv ih se ih hnyangx se mbuo mienh nyei se 1099 hnyangx. Jaax nyei se 1060 aqv. Ih hnyangx se jiex haaix hnyangx. Se naaiv yie mbuo gorngv joux waac jienv naaiv se mbuo 12 fingx mienh se haaix dauh cuotv yietc dauh mienh se mingh kaaix duqv dongh mv diuh leiz longc, mbuo se mv guangc mbuo zong-zei, mbuo daaih gaux mbuo duqv mbuo zong-zei zoux. Mbuo se yietc doic jiex doic, yie mbuo naaiv se i buo i mbuo mangc, mv gorngv yie mbuo kaaix mv maaih jangc dorn, mingh kaaix jangc dorn ndortv nziouv nzengc. Mv gorngv yie mbuo se oix zuqc zoux taux junh yie mbuo domh mienh tengx fu'jueiv orn nzoih jaa, tengx fu'jueiv liuc leiz bun mbuo nyei nza'hmien. Yie mbuo se daaih yie mbuo se taux nor ziangh hoc se yie mbuo cuotv oix zuqc zoux taux junh yie mbuo domh mienh. Deic-bung mienh naaiv 12 fingx Iu-Mienh, mv gunv ninh Meiv Guoqv, mv gunv ninh mbuo Thái Lan nyei mienh, yie mbuo se yiem zuqc naaiv Jiex Zei deic-bung, yie mbuo se yiem zuqc naaiv Việt Nam deic-bung. Se yie mbuo se ziangx yiem naaiv se yie mbuo yiem naaiv zoux cuotv, ih hnoi zoux cuotv mv deix gong. Se mbuo Haaix Guoqv nyei mienh muoz buatc duqv yaac se mv duqv dangx tengx yie mbuo, yie mbuo se ziangx gan yie mbuo zong-zei hnangv naaiv zoux se, se hnangv nor se, se mbuo ziangx hnangv nor zoux se hnangv zuqc fu'jueiv se yie mbuo i mbuo mangc gaax, yie mbuo zuqc horpc horpc eix eix nyei zoux. Se fu'jueiv zuqc oix zuqc yietc doic jiex doic oix zuqc longx mbuo zong-zei mv guangc. Ninh gorngv mongx huv duqv bun gorngv dangx. Se mbuo ziangx hoz doic zeiv-fun, se gorngv dangx jienv naaiv se hoz doic zeiv-fun haaix dauh duqv buatc, duqv hiuv. Se yie gorngv duqv mbuo naaiv, gorngv diuc, hnangv nor se mv gorngv se, yie mbuo se mv dauh gux naaiv se ninh ziangx mv maaih naamh nyouz, ninh ziangx nduqc laanh mienh hnangv. Ninh ziangx doh naaic mienh cuotv seix daaih taux zanc ninh ziangx daaih nduqc laanh mienh. Mbuo deic-bung lungh ndiev haaix dauh duqv buatc mv dauh gux, mbuo zuqc korv-lienh ninh, naaic se ziangx doh naaic mienh. Ziangx cuotv seix daaih taux ih zanc ninh ziangx daaih nduqc laanh mienh yiem lungh ndiev doh naaic naaic nyei yiem hnangv. Deic-bung mienh haaix dauh korv-lienh ninh se nduov dorh aaux bun ninh nyanc, haaix dauh hnamv taux ninh se dorh aaux bun ninh nyanc. Ziangx mv maaih zei mv maaih naanc lorqc, naaic se ninh ganh biaa ninh ganh nyanc. Maaih zei maaih naanc lorqc, naaic se bueix jienv deix daaih mv maaih dauh buatc. Haaix dauh hnamv longx se mingh taux mangc weic ninh. Haaix dauh mv oix mangc nyei se jiex jauv se mangc jiex mv buatc se haaix dauh haaix guoqv nyei mienh muoz mv gorngv se mbuo hiuv duqv haaix dauh buatc, haaix dauh bun se ziangx doqc naaic mienh hnamv se duqv hiuv mv naaic mienh. Laengz zingh nyei oc.